Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 26 ciq kèní 34 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn shvlv́m wàí. Angí rá gvray móngdàn nø vsvng tiq gǿí rvmá hv́ng taq v̄myø̀ wūnò we nvng vbúnge. Wūnò dv́ngí ang nø yaqdø̀ng í nø yøp nø vyv́ng í nø kūngshì nø v̄l ke v̄myø̀ nø kadø wa mvkuq nø té lú ngì we angí mvsháò. V̄myø̀ nø èwūn bǿò mèpvng nø vbā kèní ang wawa yo long nø nv̀mlat nø mvdùn cap mèpvng nø shírùng we mèpvng nø rvkøpshì we angshí v̄l longe. Mvzí dìò gòng ra kvt nø shvrvt dvkø̀m rvtø̀ høq bǿà rvt angí shv̀m dvgoq lóngò nø shvrvt nòe. Angí rá gvray móngdàn nø nøngmaqí kapà nvng shvbúnglv́m í ma, kapà kashvbúng nvng shvbúng shvla ma. Gvray móngdàn nø mvngā kashí tiqchv̀ng dø vsháme. Mvngā kashí nø dvyø̀ angshí shvngbe taqkèní té zì pv̀n íe. Welòng wūn bǿò mèpvng yo long kvt nø vyúngkv́n shvngbe mvdv̀mø te long nø dvgv̀ngmè dvkaq long weí welv̀mpv̄ngø nø vhv́ng vrv̄m carì ang dv̀ng washì nø dvkøqshì lúnò høq te longe v̄lòe. Angmaqí cíngrv́llv́m dvpvt angí yalòng dø í we kashvbúng mèmè taqkèní angmaq svng mòngkà shvngøtnòe. Kashvbúng kèní wa mví nìnø angí angmaq svng pà gø mvshø̀nò í we ang nvng ang koqcv́nrì angmaq wa v̄l dvgvp nø angí mvshv́r werì shvngbe pǿnaqòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv́m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe gaq svng oqà.